Bonsoir à tous, bienvenue sur D8 pour cette nouvelle édition de Voyage au bout de la nuit. Aujourd'hui, je vais vous lire les poésies complètes de Rimbaud, donc de son vrai nom Jean-Nicolas Arthur Rimbaud. Et je vais vous lire donc les premiers textes de l'année 1870. N'hésitez pas à réagir suite à cette lecture sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Merci beaucoup. Donc les poèmes publiés. Les étrennes des orphelins. La chambre est pleine d'ombre. On entend vaguement de deux enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent frileux. Leur aile s'engourdit sous le ton gris des cieux. Et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laissant traîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent, pensifs, comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent à la claire voix d'or du timbre matinal, qui frappe et frappe encore son refrain métallique en son globe de verre. Puis la chambre est glacée. On voit traîner à terre, épars autour des lits, des vêtements de deuil. L'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil, souffle dans le logis son haleine morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits-enfants, de mère au frais sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié le soir, seule et penchée, d'exciter une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et l'édredon, avant de les quitter en leur criant « Pardon ». Elle n'a point prévu la froideur matinale, ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis. C'est le nid cotonneux où les enfants tapis, comme de beaux oiseaux qui balancent les branches, dorment leur doux sommeil, plein de visions blanches. Et là, c'est comme un nid sans plumes, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé la bise amère. Votre cœur l'a compris. Ces enfants sont sans mère. Plus de mère au logis. Et le père est bien loin. Une vieille servante, alors, en a pris soin. Les petits sont tout seuls en la maison glacée. Orphelins de 4 ans, voilà quand leur pensée s'éveille par degrés, un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah, quel beau matin! Que ce matin des étrennes! Chacun, pendant la nuit, avait rêvé des siennes, dans quelques songes étranges où l'on voyait Joujou, bonbon habillé d'or, étincelant bijoux, tourbillonner, danser une danse sonore, puis fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre affriandée,
en se frottant les yeux. On allait, les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnants, comme au grand jour de fête, et les petits pieds nus effleurant le plancher, aux portes des parents tout doucement touchés. On entrait, puis alors les souhaits, en chemise, les baisers répétés et la gaieté permise. Ah, c'était si charmant, ces maudits tant de fois. Mais comme il est changé, le logis d'autrefois, un grand feu pétillait, clair, dans la cheminée. Toute la vieille chambre était illuminée, et les reflets vermeils, sortis du foyer, sur les meubles vernis aimaient à tournoyer. L'armoire était sans clé la grande armoire. On regardait souvent sa porte, brune et noire, sans clé. C'était étrange. On rêvait bien des fois au mystère dormant entre ses flancs de bois, et l'on croyait ouïr, au fond de la serrure béante, un bruit lointain, vague et joyeux murmure. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui. Aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyer, de clés prises. Partant, point de baiser, point de douce surprise. Oh, que le jour de l'an sera triste pour eux. Et tout pensif, tandis que de leurs grands yeux bleus, silencieusement tombe une larme amère, ils murmurent « Quand donc reviendra notre mère ?» Maintenant, les petits sommeillent tristement. Vous diriez, allez voir, qu'ils pleurent en dormant, tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible. Mais l'ange des berceaux vient essuyer leurs yeux. Et dans ce lourd sommeil, met un rêve joyeux. Un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, semblaient murmurer quelque chose. Ils rêvent que, penchés sur leurs petits bras ronds, doux geste du réveil, ils avancent le front. Et leurs vagues regards, tout autour d'eux, se posent. Ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer, plein d'éclairs chantent gaiement le feu. Par la fenêtre, on voit là-bas un beau ciel bleu. La nature s'éveille et deux rayons s'enivrent. La terre demi-nue, heureuse de revivre, a des frissons de joie au baiser du soleil, et dans le vieux logis, tout est tiède de vermeil. Les sombres vêtements ne jonchent plus la terre. La bise sous le seuil a fini par se taire. On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants, tout joyeux, ont jeté deux cris. Là, près du lit maternel, sous un beau rayon rose, là, sur le grand tapis, resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés, noirs et blancs, de la nacre et du jais aux reflets scintillants, de petits cadres noirs, des couronnes de verre ayant 3 mots gravés en or, à notre mère.
3 baisers. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres penchaient leurs feuillets, malignement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise, ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais couleur de cire, un petit rayon buissonnier, papillonné, comme un sourire, à son sein blanc, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal, qui s'égrenait en clair trilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. « Veux-tu finir ?» La première audace permise, elle feignait de me punir. Pauvret palpitant, sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. « Ah, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. » Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser. Elle eut un rire. Un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée. Et de grands arbres indiscrets, aux vitres, penchaient leurs feuillets, malignement, tout près, tout près. Poème adressé à Banville. Donc lettre à Théodore de Banville du 24 mai 1870. Excusez-moi, je perds mon oreillette. Cher maître, nous sommes au mois d'amour. J'ai 17 ans, l'âge des espérances et des chimères, comme on dit. Et voici que je me suis mis, enfant touché par le doigt de la muse, pardon si c'est banal, à dire mes bonnes croyances, mes espérances, mes sensations, toutes ces choses des poètes. Moi j'appelle cela le printemps. Que si je vous envoie quelques-uns de ces vers, et cela en passant par Alphes, le maire, le bon éditeur, c'est que j'aime tous les poètes, tous les bons parnassiens, puisque le poète est un parnassien, épris de la beauté idéale. C'est que j'aime en vous, bien naïvement, un descendant de Ronsard, un frère de nos maîtres de 1830, un vrai romantique, un vrai poète. Voilà pourquoi. C'est bête, n'est-ce pas? Mais enfin, dans 2 ans, dans 1 an peut-être, je serai à Paris. Anche io, messieurs du journal, je serai parnassien. Je ne sais ce que j'ai là qui veut monter. Je jure, cher maître, d'adorer toujours les 2 déesses, Muse et Liberté. Ne faites pas trop la moue en lisant ces vers. Vous me rendriez fou de joie et d'espérance si vous vouliez, cher maître, faire à la pièce Credo, in unam, une petite place entre les Parnassiens. Je viendrai à la dernière série du Parnasse. Cela ferait le credo des poètes. Ambition, aux folles. Arthur Rimbaud. Par les beaux soirs d'été,
j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas. Je ne penserai rien. Mais un amour immense entrera dans mon âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. 20 avril 1870. Ophélie. Sur l'onde calme, sur l'onde calme et noire, où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois de lointain à la lys. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses longs voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelque nid d'où s'échappe un léger frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle du ciel, tordant ta chevelure, à ton esprit rêveur, portait d'étranges bruits. Que ton cœur entendait le cœur de la nature, dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers, comme un immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit, muet, à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle. Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole. Un infini terrible égara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis. Et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia, flotter comme un grand lys. Credo in unam. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons,
le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout vit, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve jaseur, le sang des arbres verts, dans les veines de Pan, mettait un univers où tout naissait, vivait, sous ses longs pieds de chèvre, où baisant mollement le vert syrinx, sa lèvre murmurait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et le long fleuve bleu, et tous les animaux aimés au pied d'un dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle qu'on disait parcourir, gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant, jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère. Maintenant il dit « Je sais les choses » et va les yeux fermés et les oreilles closes. S'il accepte les dieux, il est au moins un roi. C'est qu'il n'a plus l'amour, s'il a perdu la foi. Oh, s'il savait encore puiser à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle. S'il n'avait pas laissé l'immortel, Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleur de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume, et fit chanter partout, déesse aux yeux vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la vie est ta mère, depuis qu'un autre Dieu nous attelle à sa croix. Mais c'est toi la Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est faible et laid. Le doute le dévaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole de feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus faire la courtisane. C'est une bonne farce et le monde ricane.
au nom doux et sacré de la grande Vénus. Oh, les temps reviendront. Les temps sont bienvenus. Et l'homme n'est pas fait pour jouer tous ses rôles. Au grand jour, fatigué de briser les idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux. Et comme il est du ciel, il scrutera les cieux. Tout ce qu'il a de Dieu sous l'argile charnelle, l'idéal, la pensée invincible, éternelle, montera, brûlera sous son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contenteur du vieux joug, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour. Tu viendras l'apaiser. Oh, l'homme a relevé sa tête, libre et fier. Et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert, l'homme veut tout sonder et savoir. La pensée, la cavale longtemps, si longtemps oppressée, s'élance de son front. Elle saura pourquoi. Qu'elle bondisse libre, et l'homme aura la foi. Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on montait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espace? Et tous ces mondes-là, que les terres vastes embrassent, vibrent-ils aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme, peut-il voir? Peut-il dire « je crois » ? La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond des germes, des fœtus, des embryons? Au fond de l'immense creuset d'où la mère nature le ressuscitera? Vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés. Nous ne pouvons savoir. Nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères. Singes d'hommes tombés de la vulve des mers, notre pâle raison nous cache l'infini. Et c'est là-dessus que nous allons arrêter cette lecture pour aujourd'hui. J'espère que vous l'avez appréciée. N'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux et à commenter cette lecture avec le hashtag VBN. Merci beaucoup, je vous souhaite une très bonne nuit ou une bonne journée. À bientôt.